Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce riba djaluna nuebe di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sa na unda ku bo santa rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verobá ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna nuebe di yüni. E título ta Ruth i Boaz. Noemi a pidi pa kambia su nòmber den Mara pa motibu di e amargura ku a kai riba su bida. Nos ta lesa Rut un 20, e ta bisa, I el a bisa nan, No yama mi Noemi, yama mi Mara, pasobra e Todopoderoso a trata mi ku hopi amargura. Nos relashon ku nos Kreador a sufri un daño inreparabel pa motibu di piká, ku ta hinka nos den pobresa spiritual. Nos perspektativanan ta skur i nos ta pasa nos bida kosechando loke nos por for di rantnan di kunuku, bibando riba sobrá di goso ku ainda ta haña den un mundu kibrá. Pero tur kos ta kambia ora nos a deskubrí un kos straño, Dios no a lubidá nos. Nos ta bai lesa Rut 2, 5 te ku 2. Dikon esaki ta un momentu asina importante den e relato? Dikon bo ta kere ku e notisia ku Noemí a deskubrí e identidat di nan benefisiario tabata un bon notisia? E ta bisa, E ora ei Boaz a bisa su sirbidónan ku tabata enkargá ku e kosechadónan, Ta ken e muhé hóben aki ta? I e sirbidónan ku tabata enkargá ku e kosechadónan a kontestá i a bisa, Ta e muhé moabita hóben ku a bolbe ku Noemí for di tera di Moab. I el a bisa, Por fabor, laga mi piki tapushi tras di e kosechadónan meimei di e bohinan. Asina el a bin i a keda for di meinta te awor. Djis un ratu so el a sinta den kas. E ora ei Boaz a bisa Rut, Skucha ku atenshon, mi yu, no bai piki tapushi den otro kunuku. Ademas, no bai for di akinan, ma keda serka mi sirbientenan. Laga bo wowo ta riba e kunuku ku nan ta kosechá, i bai nan tras. Pues, mi a ordená e sirbidónan pa no molestiá bo. Ora bo tin set, bai na e puronan di awa i bebe di e awa ku e sirbidónan ta saka. E ora ei Rut a tira su kurpa abou i a buig ku su kara te na suela, i a bisa, Pakiko mi a haña grasia den bo bista ku bo a paga atenshon na mi, siendo ku mi ta un stranhero? I Boaz a kontestá i a bis'é, Mi a tende di tur loke bo a hasi pa bo suegra despues di morto di bo esposo, i kon bo a bandoná bo tata i bo mama i e tera kaminda bo a nanse, i a bin serka un pueblo ku bo no tabata konosé promé. Ku Señor rekompensá bo obra i ku bo pago sea kompleto for di Señor, e Dios di Israel, Bou di kende su alanan bo a bin buska refugio? E ora ei el a bisa, Mi a haña grasia den bo bista, mi Señor, pasobra bo a konsolá mi i di bèrdat bo a papia ku kariño ku bo sirbiente. Apesar ku mi no ta manera un di bo sirbientenan, i na ora di kome bo hasta bis'é, Bin aki, kome di e pan i dòp bo pida pan den binager. Asina el a sinta banda di e kosechadónan, i Boaz ta sirbié meishi tostá, i el a kome i a keda satisfecho, i a sobra un tiki. Ora ku el a lanta pa bai piki tapushi, Boaz a ordená su sirbidónan, bisando, Lag'é piki meimei di e boinan tambe, i no ofend'é, i tambe saka ekspres poko meishi p'e for di e bòshinan i laga esaki pa e piki, i no reprend'é. Asina el a piki tapushi den kunuku di te atardi. Anto el a parti loke ku el a piki, i esaki tabata mas o ménos un efa di puspas. El a kohe i a bai den stat. I su suegra a mira loke ku el a piki. Tambe el a kohe loke el a sobra despues di a kaba di kome i a duna Naomi. Anto su suegra a bisa, Unda bo a piki awe i unda bo a traha? Bendishoná sea esun ku a paga atenshon na bo. Asina el a konta su suegra ta serka ken el a traha i a bisa, Nòmber di e hòmber Serka ken mi a traha awe ta Boaz. I Naomi a bisa su nuera, Ku esun ku no a nenga su kariño na bibu ni na e mortonan sea bendishoná. I Naomi a bisa, E hòmber ta nos famia, e ta un di nos famianan mas yegá. Naomi no por a bira propietario di su esposo Elimelec su tereno sin haña asistente di su esposa su famia. E ta spera ku Ruth por kasa ku un famia serkano di su esposo ku a fayesé i haña yu na nòmber di Elimelec. Dios a proveé den Israel pa individuonan por reklamá nan herensia na e tera primintí. Tabata tin mester di un un famia serkano pa redimí e herensia di Elimelek. Boaz no tabata ta simplemente un kunukero amabel, e tabata ta un famia di Elimelek kende por a redimí e tera. E deskubrimentu ku Boaz no tabata ta solamente bondadoso i generoso, pero tambe un famia tabata posiblemente e mihó notisia. E pobresa ku e dos muhénan aki tabata biba no mester a dura pa semper. Kristiannan a komprondé pa hopi tempu ku Boaz ta un tipo di Kristu, kende no ta solamente nos Kreador, pero a skohe pa bira nos famia un ser humano real di karni i sanger. Un di e motibunan pakiko el a yama su mes e Yu di hende. Mateo diesdos ocho, Marko ocho 31, Lukas bintidos dos i Juan tres dieskuater. Demasiado hende ta pensa tokante Dios den términonan duru. Kisas e lo a laga nos drenta shelu si nos marka tur e hòkinan tokante inventarionan moral, pero e lo hasi esaki ku disgustu pasobra nos a pasa pa formalidat. E imágen di Kristu ku Boaz a revelá ta kita tur e noshonnan ei for di lugá. Dios no solamente ta tuma nota di nos aparensia di nos pobresa spiritual profundo, e ke nos komo su esposa. Hasi bo esfuerso pa komprondé ku no solamente e Kreador a bira parti di su propio kreashon, pero tambe a muri pa e kreashon ei. Kon e bèrdat asombroso aki mester influensiá nos di manera nos propio eksistensia? Amen, amen, rumannan. Esaki ta e lès di djaluna nuebe di yüli, Ruth i Boaz. Kada un ta un avisá bo tòg. I mi a kaba ku mi parti. Mi ta fala ku abo tambe ta bèsti di bo awor. Sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Si bo no por sali afó semper bo a pidi bo pa bo share danki ku bo chun i keda di chun pasobra kada un ta un i kos ta bira mas kayente i no keda mi nada mas nada menos awor despedi for di bo stan awor i te mañan ku Dios su poder.